Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртнӗ 2018-мӗш ҫул пархатарлӑ ҫимӗҫсемпе кӑҫал та савӑнтарать. 2019-мӗш ҫула кӗнине кура мар Патӑрьел районӗнчи яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫ тума васкать. Паян пӗрремӗш вырӑнне мӗнле тупӑ парӑпӑр? Футбольный парӑпӑр. Все, пӗрремӗш вырӑнне футбольный парӑпӑр. Иккӗмӗш вырӑнне мӗнле? Волейбольный. Виҫҫӗмӗшне баскетбольный. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ачисем парне-сарнешӗн тӗрӗссипе антӑхмаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑта та аслисене кура усӑпа саплаштарма хӑнӑхнӑскерсем юрӑхсӑра тухнӑ ӑпӑр-тапӑра тирпейлеме васкаҫҫӗ. Хут пуҫтармалли акци турӑмӑр. Ҫав акцире кашни ача ҫав акцине кашни ача хутшӑнчӗ. Унта учительсем те хутсем илсе килчӗҫ. Ҫав хут пуҫтарнине эпир Канаша кайса патӑмӑр та ҫав укҫипе кашни ялта чи ватӑ ҫынсене кӑҫатӑсем илсе патӑмӑр. Ыр тӑвакан ырман. Хут тавраш пластик кӗленче пухма ӳркенмен 21-мӗш ӗмӗр ачисем хӑйсем сисмесӗрех тен, кивелме пӗлмен ырӑ йӑласене йӑл илме май параҫҫӗ паян. Коммунизм вӑхӑтӗнчеччӗ вӑл пионерсемччӗ, комсомолецсемччӗ. Ачасене калап ҫавӑн пек теп тӗрӗс воспитани парас тесе учительсемпе калаҫса кун пек ӗнтӗ акцисем йӗркелерӗмӗр. Эп ӗҫлетӗп Турханти тухтӑр амбулаторийӗнче врачра ӗҫлетӗп. И хӑш-пӗрисен те вот лекарство илме укҫи ҫитмест, хӑш-пӗрисен ашшӗ-амӑшӗсен ачисене апат вӑхӑтра, апат укҫи тӳлеме вӑхӑтра укҫи ҫитмест. Ҫав акцисен результатне ӗнтӗ пухнӑ укҫисене ҫавӑнта яратпӑр эпир. Турханти вӑтам шкул ҫумӗнчи ача ашшӗсен канашӗнче тӑракан Анатолий Валентинович пуҫарӑвӗпе ҫунатланнӑ яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫсен шутне тахҫанах ҫухатнӑ. Анчах кунпа ҫырлахса лӑпланас вырӑнне ытларах та ытларах пархатар кӳрессишӗн ҫунаҫҫӗ вӗсем кунран-кун. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Павел Еритков.